APHLC long live, long live, long live. To the long live, long live, long live. To the long live, long live, long live. Jai Katha Raya Luma, hello, hello. Jai Katha Raya Luma, hello, hello. Jai Utpavi Lama, Inglong pomate singasona hawar BJP lapen Congress arat non gi thiwin thewan si cheman bom tanglo lapen APHLC ajo kong sinang che pharang bom tanglo non beer tang tonpen arjik sinang Inglong pomate singasona hawar all party health leader conference mate APHLC patir piponsi ti chomarong mate phongrong langso ke hai timungorong mate honsing timungorong along pai ni phai kre truck arni Elvin ke ap kachari pon amai BJP Congress lapen ASDC asong aphan ke kroi thip ara chingrum petpen doning koira pho ara da phaya mulukatum amena mena ara chari asong aphan ninga cha the dorde lapen ninga cheng samse ajok doning koira pho ara da mulukatum mas joining mate APHLC rachari asong along chingbe dun tanglo lapen BJP Congress ASDC ke do ana rada phanta dengpon pamesi phongrong langso polling station committee sita sengpon phitlo Karbi Anglong lapen dimha saw 6 dola havar long le phelang aron ke 1953 Meeker Hills and NC Hills Land and Revenue Regulation Act arona bangsi chari longnangji Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 arona bang kalipusi pachini pon Lapenda Constitution of India Article 14 along ketok the state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the laws within the territory of India. Lasikomat ne BJP klembang phubang phi mate BJP acham cha jongsi nangli phan kero na hemso mate PMAYG MGNREGA mate job card ration card lapen Arunadaya lapen kapre kaching thora sai amo amen pen nanga ther nangke hab do pulote Indian Constitution Article 19 lapen Article 14 arona teng lam hoy mati kes pabon un pusi pachini ponthu lasi det pikachari atum jong se aning ke hangdo pulote Karbi Anglong lapen NC Hills mati dimaha saul aphan kapanong pilor bharat adet kachari aron alo along ke toktan Article 244A ta pachun det taun lapen paprai daksita un athe Jammu and Kashmir along riar lota Article 370 of the Constitution of India aron paprai daklo bonta 6 schedule 2 da Constitution of India aron ke jonghe India pe President Aphu charbu dak sita paprai un e deji pusi APHLC asongja pokur singtimung rada phan than pare tekang lasi Karbi Anglong hawar non apor ka phere meme nai ang theke Karbi amuluk aphai 44.60% vetlo lapen ke damtang risim ke ot song trok atum kachetok close 2.3 alam don 10 seat open for all community mate India det pi ang kang ke do ana khaita Karbi Anglong emisiang hoi kang ni long jawar saya phan towar ing puplin lo atheke India det pi ang kang ke do ana khaita ladak Karbi Anglong wasi council ang hoi kang ni dun long jawar saya phan election thur dun long popo lahenlo ka phere me nai ang theklo pusi pangdak pon tangte langdam horsenang Kopili Hauraghat Langhin Dhonsari Bokajan lapen Deopania Hawar anta Pini Arni Keche Asoatum Nangdong Tipsi Nang Tibor Ibomlo lapen nang cherai laptang lopusi APHLC Dunmai Phu mate APHLC Vice President Rajesh Tiswahin pen lam thepang dakpon adun thu dipulum bajong MAC APHLC candidate Barim Rajenti Munglam theke jaya pontu atengke Guwahati High Court pen paipa inko rapli arni pothot case hearing dothupo lasi case highway po lapen Karbi Anglong Autonomous Council re-election tapa dolong vekpo puta pachini pon manja pen Dilip Hanse reports News Fast Karbi Anglong It is that Inglong po constituency mate Singhason constituency along that youth wings constituency committee pen patir people lapen ge women wings lapen ladak Singhason constituency committee pen patir people ladak mass joining program the rather tum BJP along pen kachio lapen Congress long pen kachio lapen ASDC long pen kachio pini dak pangrum pet kadu kawe doni ko rapho dak BJP pen don kriket home Congress pen doner ke lapen ASDC pen don pli lakado kawe pen doni ko rapho APHLC long pini nang chepaok dun lo si long nang chepaok dun pen athema alang litung aprang Congress long kedo BJP long kedo alang litung sikhidu alam alang litung aprang ga thang na chini ne
bondame alang litung chini lo je sik shidul alang anibang jai kathar sar ke than rada phana hokalam ke than lapen kepa chini penapot alang litung ta chini lo je sik shidul jong si pangtang te lapen sik shidul of movement ke claim along jong si karbi arat thurpak pen cerap unde pote karbi anglong karbi lapen ilong sorat akisung mangke jogon e alang tumta mathasi labang so APHLC pin dak mas joining program long lang tum nang chepaok no Sebagai nongke odrep lo, kado be tadi. Ridio alun le arjuji, kado be alam le arju tahda kudu lap lo mati. Angke ridio ronde lo de. La sopen dera pigenge ako, ningkan isi pena pi ako ningge dun tule lo tren si pasang nangi pu mini pobak di pulau. Are non la ridio penenge la tren pasang i phalok si ke ningkan pocok le ponom. Karbiang lo kar ike horensing be ke hai haladak dudun pen hemprek alam the paning jedun hak posihiri lehadi age non dilhi gedanta kuti ke patang kalang tum khoros lo tuliram rong hang alang li pulo kuti ke bu an ke matha tha haladak a memorandum ke pidun sutalata hala nayok phanti ku pulo malage ang sinang litu media doana phandame akero paper pig lo lapini lada nanga chepaok dun hemso job card hop lapen kaprek awar sai lahai nang pipeder jita ho kado we pul kether ke hab do satame lahai matha thepin ben alang litum COC BJP Congress ASDC pen doning kora phora tumpini APHLC long nang chepaok tang lo kopi APHLC tum do de sang se pen si non kam claim bom lo lahelo se BJP tum la APHLC fan bidilang no pen pene nang claim do piglo seta feriwang wedalo prani muile dam seta me la ke khei longri fan pusi arjap thip lo kado beta leaders do anda lahelo fan seta me hero choning republic lo dini nile tum la puana kachepa ogdon la ke nile tum seta me akisung ke aplang ban seta me nile tum ke chichak pik lo seta me no na bang ke ahok perten ake claim atuma fan kuson si kachiri dum thek po mapu kachini pe na jok nile tum kado kabe alo sopi mara tum akisung kang date ke katulo the pen seta me nilitum chinilote job kar la pen hemso tango la hai nangke bagis ta me keron ke plak do ke long le ta do piglo la pen ke long tang atum si ta me ke klem ka pa pleng ple do piglo la si pini alni abang ke ka do ka ve arat si ta me ba alo so pi maltum si ta me ka chini do lo la si ka chini pe na jog nilitum la pusi ahok pet ka chari pon ho ka chini pe na jog si pini pe nilitum na chi dak nang chi pa ok dun lo hala patra disalang roy pen up to habar kimian ke section 5 le section 5 along atangka nang lelo already pipot lola for lena rat phan non anta tangka pidek thede tamne authority tum choret hala sing rong hang pomunit ke inu dai me sipolote rat aphansi ke rap abang puma manta amit hang amen cetap hup I'm full di ali kelong kemana kecil sang chile supply ta bihari bengali contract le claim ta bihari bengali akuri le claim ta bihari bengali kali ma business le claim ta bihari bengali long le phelamang cerai ta bihari bengali karbitung ko kilo gitu karbitung ya bude tak jogot to tangkap parli ore bo kali ma non itu job karamen pen rada pancong tuilu yo melo nektik lo la pen parta ASDC pen talang tum pini ke nang wang lo la mesen lo ela song thom punoi ajat punoi APHLC son ke khai la pen long ge pan ke claim tum kali politics si patu chot la ge chini pe melo la pen APHLC Namila BJP lo ado ansing ka jinter lo mesti alang hunang pulo son lo hemso ba dokter bisa melang kuna ipo pulo kinan puta na pikte ya dapat itu langsung jinter lo si nan kilas yang ko la pu